Helo. O ia. Na, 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 dim problem. A fyddwch chi'n ôl... Dydd Mawrth. Oce. Iawn, enjoy'ch chi hun, de? Oce, tara. Ta. Lle o'n i? Iawn. Ia. O, mam. Sori. Ma' rai' mi bora 'ma 'li. Dim gymaint otsh gin i. Swn i'n gneud rwbeth am yr ogla cyn i'r sniffer godi. Ti'n iawn. Ti'n mynd ymarfer heddiw 'lly? Na, rhaid fi roi sbel orffwys i'r droed 'ma. O. Mae Bob yn deud bod y rownd yn ddigon ymarfer am ŵan. Wel, mae'n deall di betha, mae'n siŵr, tydi? Yndi. Dach chi'n iawn, mam? Yndw, champion. Dwi'm yn wirion chi. Na, gwt ngwas i. Ffach, Roger. Ni'n meddwl bod rhywun wedi torri mewn o. Sori. Hei, ddim rhaid ti, ti'n bo? Na, na, mae'n iawn. O'n i isio. O, wel. Ti di neud jobyn ti di, ware teg i ti. Na chi. Dy hwn? Mae gyd yna. Hey, hold on nawr, o'n i'n meddwl bod dim cinog 'da ti wythnos diwetha. Dad, ewch i gael brecwast dan. Gadwch i mi orffan fama. Ie, mae eisiau agor. Na i agor! Iawn, cerwch i gael brecwast. Ewch. So'm rhaid i bethau newid gymaint â hynny, nag oes? Na, mi fyddan nhw'n wahanol, sdi. Hmm. Fydd hi rhyfedd meddwl am Dad 'di prodi rhywun arall. Honna Miss Charles o bawb. Be os neb 'di sôn am brodi? Oes 'a? Be sy'n mynd ymlaen yn fama ta? O, dim byd. O ia, dach chi'n eistedd gwmpas bwr yn trafod dim byd, dach chi? Be di'r ogla ma mam? Dwi'm yn dwp chi. Dwi'n gwybod hynny, Ffion. A chitha di addo adduned blwyddyn newydd. O, sbia ar hwn. Ych. Sbia ar hwn ta. Gei di hwn gen i. Diolch. Mae o weld yn hapus tydi? Mae fe'n edrych fel sa fe'n trial yn galetach. Wel mae o tydi? O'n i'm yn siŵr ar y dechrau, ond fi'n credu bod 'da ni lot i ddiolch i'r ferch 'na, t'bo'. O, swn i'm yn deud hynna chwaith. Na, ni ddim yn credu 'ny reit ti? You rang? Sori, me'wl bo' 'na rywun yn siop o'n i. Ti'n iawn, mlod? Cyllia. Llwyth o stoc newydd sgen i. Ti eisiau helpu? Gen i rownd, oes? Cofio? Yndw. Sut mae droed ti? Gwella? O, di dwi'n me'wl. Hei, gen i wbeth i ddangos i chdi. Be? Tara! O, grêt. Gai gopi gen ti? Cei ta. Ond lle ti'n meddwl sa hwn yn edrach ora ta? He? Be, ti'n roid ar y wal? Pam lai? O, grêt. O, well fi fynd ta. Hwyl. Tara! Reit. Lle mae? Mae rhaid i fi gael o. Ella bod y ci 'di gneud brecwast yno fo. Wel i neith hein mor tro am heddiw. O na, neith, mae rhaid o fod yn ddu. Pam 'lly? Mae Miss Charles 'di deud bod yr y criw llwyfan i gyd yn gor'o' gwisgo du, polo neck a leggings. Chi'm isio ngweld i'n stryffaglio efo'r props mewn crys lime green ydach? Neith rhein? O, lle odden nhw? Yn y cwpwr cynnas, fel ar... Ffion, dwi eisiau gair efo chdi. O na, dwi'n hwyr! Wir chdi, do'n andros o lun da. Ti'n mynd deud? Dwi'n bore da, ogia. Sut ath y gêm nos Sadwrn? O, iawn sdi. Gêm dda, dweud y gwir. Oddi catra oedden nhw, de? Ia. Chelsea. Nes ti roi ddreifio i fan 'no? Na, na. Trên. Llai o hassles di. O? Ti laen Ari. Ni gollan ni'n jobs. Wel ti yma. Tra. Tra. Am be oedd hynna i gyd? Football. Dwi'n dallt bod hyn yn sefyllfa anodd i chdi, Cariad. Anodd, mae bron yn amhosib. Ti, Dwan. Na, nid jôc di gorau wynebu dy blant di bob dydd, sti. Dwn i'm bod ddrwg o hynny. Sori, sori. Oce, ella fysa fo 'di bod yn well disgwyl tan gwyliau'r ha cyn codi'r mater. O, mae'n braidd yn hwyr deud hynny rwan, tydi? Wel, mae Dylan ddigon hen i ddelio efo'r sefyllfa, sdi. Yndi, reit. Be am Ffion? Mae Anna 'di cytuno i beidio sôn wrth Ffion ar hyn o bryd. Gohirio'r broblem 'di hynny, de. Mae ddigon hen i gael gwybod. Dwn i'm. Wel, yndi, siŵr. Wnaeth hi maddau chdi am ei thwyllo hi, sdi. Ti'n trio deud bo' fi ddim yn nabod 'y mhlant? Dwi'n ei gweld hi'n amlach na chdi. Dwi'n ei dysgu hi. Fi 'di thad ti! Wel, ydi, no. Haia. Lina, ti di syrfio mal i mi, plis? O, iawn. Diolch. Be ti eisiau, Del? Coke, please. Iawn. Chdi. Diolch. Diolch. Ia? Be sy ar dy ben di, Lowri Mai? Ti'm isio sylw gynno fo i dy sti. Os na ti isio dal sgodyn, paid ar dy llinyn yn dŵr. Be? Bach o sport, di o, na gyd. O ia, ti'n deud? Haia. Ges ti siawns yn dros y darn ola 'na? Do, dwi'n meddwl bod o well os na godi mhen i sbio arna chdi, sti. Mae'n fwy penderfynol wedyn. Ei Romeo, gen ti season ticket and boots, oes? Be? Dyna lle ti'n cael dy dates, de? American Tans na'n siwtio chdi honest, di. Bydda fo. Ia. Os wyt ti'n deud. Wel, dwi'm di clywed bod ti'n rhoi amser calad i Miss Charles. Wel, na, fysa siŵr. Ia, a'r ail beth? Glyn, dim hogan fach ydi rwan, sti. Wel, sut ma hogan o'i hoe ti i fod i ymateb i'w rhieni hi'n ysgaru? Be gyda hwnna? O, meidio. Mewn overalls? Mei mewn overalls? O, ia. Mae o'i dad di mynd â darna'r set i'r ysgol, sti. Mae di bod yn gweithio arnyn nhw adra. Awn, dysgu dreifio. Yndi. Na ti, amser disglair. O, diolch, Dad. Swn i'n gwneud un yn un efo chi. Dyma ni fo fe, tra bod fe'n dwym. Na i munud. Cymera bum munud nawr chan. Dych o be? Sa chi'n gallu neud mwy o'r fideos ma chi? Gwneud stafell arall bron. Llenwi a posteri a promos. Sa'n creu wyrgylch da. Ti'n meddwl? Ella dylech chi agor yn hwyrach. Hey, hold on, fi'n codi am wech fel mae ddi. Ti'n moyn bod ma'n serfo? Ella dylech chi cysidro cymryd y caffi nôl. Newid i steil o ddipyn. Ie, mae pethau fel ni'n costi arian. Ia'n trio gwneud arian i chi, dwi de. Clyw hwn 33, single and able. My favourite passion is licorice allsorts, which I take with me on all my fishing trips. O, ti wedi cael llond bol o hyn ddynion, wir. Since leaving prison, I found it impossible to have a social life. Cradur, de. O, Cymro di hwn. Byddwn wrth y modd yn cael pryd o fwyd ar ôl ffilm yn y cinema, a dwi'n hoff iawn o chwaraeon. Dwi'n gyrru Volkswagen Beetle, a dwi'n hoff iawn o geir vintage. O, diddorol. Bla, 6 troedfedd, llygad glas a gwallt melyn helo. O, mae'n gwella. Snipes. O, beth ti eisiau ngwas i? Cnesu. Jyst yr hynny allan o'n gww. Na i banad i ti. Ti di byta? Sista. Ti just am marw eisiau chusanu hi, iawn? Digon o lais o'n. Cofiwch y gweddill o'n chi mae parti dio. Reit. Cyw. Rhoddwn fanwyl sant wefusau ynghyd. Reit, yn fanna de, saib fer, daliwch i sbio ar eich gilydd, a chofio bod gen titha'r un awydd awel. Plis, gawn ni dawelwch yn gefn y llwyfan a Ffion? Os wyt ti am helpu de, yn ddistaw. Iawn. Cyw. Fel dwylo'n weddi er mwyn i'r ffydd cael byw. Ni sifil y saint, er na fynnant wrthod. Wel na sifil di. Cyflawn na finnau'r ddefod. Hyfryd. Hyfryd iawn. Un peth bach arall, de. Reit, ti weld hwn, dal? Dylan, siwr wyt ti'n hen goes. Ti'n ma'r ffyrdd, beth bynnag. O, gwella. Ti'n meddwl o'n llun, ta? O, well gen i hwnnw sy'n siop o beics, de. Ali, dyla ti'n cymryd mantais o'n i am ei ffeind o lawer. Gyd ar ei gynnig, de. Sa'n talu chdi fod yn fwy diolchgar. Dwi yn diolchgar. Wir yr. Os di'n talu ni, ond os gyn pres heddiw yma. Mae'n gwybod geithio rhyw dro. Ie, wel, na di'n siŵr o hynny. Josh! Cyw. Fydd gisanaf. Ac os oes peth gwenwyn ar dy wefusau byth. Hyd yn oed mwy o deimlad y fanna, reit? Rho dy wefusa ar ei wefusa fo'n ara. Cariad, dyna beth dwi eisiau weld, reit? Fydd gisanaf. Ac os oes peth mwy o wenwyn ar dy wefusau byth. Nefoedd, Ffion! Allan! Ond na, nes i'm neud... Dos!